Assalamu alaikum, Bangladesh hókumotor tedolor sáte cúkuriya. Añí Saiful Arkani, Arkan Times Rohingya Daily News or torfóttun a breaking news. Hodún ola kúci ar hodúnottu sukor faní. Yián óilde bácon surottú añára Rohingya bái boin ókkolore Bangladesh UNHCR ar Bangladesh government en miliyóre loizadde, itaráre bácon surottú UNHCR gari loiyóre Dhakar uddecce bácon surottú loizar, zetarare aiyédde háliya 8 tarík December 2022 or modde e 65 zon foijjonto Rohingya ókkol fora surottú loizar, hér bútore bácon surottú Rohingya ókkolore Dhakar uddecce loizar goi aziya. Zetarare aiyédde háliya felingot tuliyóre Amerikar uddecce rona dibo, zetarare UNHCR e family resettlement gorer, ziyán 2010 or follóti Bangladesh kemfottú resettlement hoó de yián bondo accíl. Lekin Amerikar State Department or refugee loi haz gorer de ze uggwá Missus Julia Barnes Nairn, ze uggwá Bangladecor haccá bada cóorot aiyóre Bangladecor government ókkolor dol ói baade Bangladesh government UNHCR loiyóre refugee ókkol loiza cúru goijjé de aziya lóti. Ek bosóre házar háñsi háñsi Rohingya ókkolore Bangladecor haccá bada cóorottú Amerikar modde resettlement goribo.